аудӕг дарддӕр агуры нӕ ирон культурӕ, нӕ ирон цардархайдыл ӕмӕ нӕ ирон митыл чи ауды, ахӕм адӕммӕ. Абон ӕрбацыдыстӕм Октябры хъӕумӕ, сӕ аивадон скъоламӕ ӕмӕ архайдзыстӕм ӕлыгимӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ мӕ бибитӕ раппарон иууылдӕр, нӕ? Афтӕ. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджыты фӕнды базонын, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй хъӕуы райдиан ӕлыгимӕ архайын, фыццаджыдӕр уал цы хъуамӕ базона, адӕймаг куы сфӕнд кӕна исты ахӕм къухмитӕ кӕнынад? Ӕлыгимӕ райдайын ӕнцон у, фӕлӕ афтӕ зӕгъын мӕ бынтон ӕнцон у, уый дӕр раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ ашы хъуыддаджы мидӕг ис зонӕндзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр зона. Ӕлыгимӕ архайдтой нӕ рагфыдӕлтӕ. Археологтӕ къахгӕ куы фӕкӕнынц, уӕд сӕймӕ бӕттынц, махӕн нӕ фыдӕлтимӕ нӕ сӕймӕ бӕттынц. Сбаззади нӕ фыдӕлтӕй керамические черепки, мӕнӕ керамикӕн, короче, сӕ цъӕлтӕ, сыма сӕ баззади кӕмдӕр нӕ хъӕнтӕ, кӕмдӕр тофтӕ цъӕлтӕ. Меры куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ нӕ размӕ сӕ ис, мӕнӕ хӕуи, ӕви бынтон алайнаг нӕу, фӕлӕ уымӕ ввахс. То есть нӕ фыдӕлтӕ кодтой. Нӕ фыдӕлтӕ раздӕр кодтой ма уыдысты аланская черная лощеная керамика. Сау, иронау сау. Ӕппӕт дунейы дӕр афтӕмӕй зонынц. Хо, афтӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ ерын кӕд уӕ фӕнд афтӕ у, ӕмӕ мӕн ашы равдысты нӕхи къухӕй саразӕм исты, уӕд бафӕлварӕм. Ай, куыд ӕхсызгон у къухтӕй. Ай. Бафӕлварӕм. Фӕлӕ ерын афтӕ куы зӕгъӕм, сӕмӕй, допустим, мӕнӕ кружка науӕд дурын саразӕм, ӕви тыххӕй нӕ бахъавджыни рӕстӕг, фӕлӕ нӕ рӕстӕг афтӕ ӕлхъывд кӕй у, ӕви тыххӕй саразыстӕм хуымӕтӕг. Хуымӕтӕг нӕу, хай, хай, бынтон хуымӕтӕг нӕу, фӕлӕ... Мӕнӕ хуымӕтӕг дӕр у. Адӕймаг, адӕймаг мӕнӕ хашы куысты мидӕг ӕвдисы йӕ хъуыдытӕ. Йӕ хъуыдытӕ, йӕ зондахаст ӕвдисы. Вот мӕ мӕнӕ ахӕммӕ гӕсгӕ исты саразыстӕм. Нӕ бон уыцы джени мӕнӕ ахӕм саразын, мӕнӕ ашы равдысты. Вот. Маша саразат ӕви джени уӕхи? Ӕппӕт ӕхсызгондӕр та мын уый у. Ӕппӕты фыццаджыдӕр мӕ фӕнды уый базонын, арӕхӕй фенын, фӕлӕ нӕ зонын, сау та цӕмӕ свӕййы. Сау куы зӕгъӕм, уӕд ӕй алчидӕр йӕхимӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ куы зӕгъӕм, уӕд нывгӕнджытӕй мӕнӕ чидӕриддӕр архайӕг именно керамикӕимӕ, ӕвдосы сӕхӕдӕг сӕхимӕ гӕсгӕ тар кӕнынц, ахурӕнтӕ сӕм ӕфтауынц. Ер мӕнӕ ай куы райсӕм, мӕнӕ хӕусарӕзт куы райсӕм, уӕд ай у сыгъды фӕстӕ. Сыгъды фӕстӕ. Сырх вӕййы? Сыгъды фӕстӕ сырх вӕййы песы мидӕг. Мӕ сырх нӕ вӕййы, фӕлӕ урс. Вӕййы 1300 температурӕ. Иронау ӕгуыдзӕг. Йӕ хауибӕрц вӕййы, ӕмӕ йӕ фыртӕвдӕй нӕ урс-урсид вӕййы. Афтӕ песмӕ гыццыл хуынкъ мӕм куы бакӕсай мидӕмӕ, уӕд тынг интересный у, тынг диссаг у. Мӕнӕ хай та лӕгӕн йӕ хуыз та уымӕлӕй мӕнӕ хӕви у. Нӕ къухы шы хӕви, йӕ хуыз мӕнӕ ахӕм у. Ну, уымӕлӕй лӕгӕн йӕ хуыз алыхуызон дӕр вӕййы, тарцъӕх вӕййы, урс дӕр вӕййы. Ер мӕнӕ нӕ къухы чи хӕви, мӕнӕ ахӕм хуыз. Вот. Зӕгъ-ма мын, махӕн нӕ республикӕйы искуы ис ссарӕн ӕлыг? Куыннӕ? Афтӕ дуне, ӕрдзы мидӕг. Дуне, дуне. Ерын Фехъуыстон Тарскӕй дам дзы Тарскӕй дӕр ис. Уӕртӕ Сунжӕйы дӕр ис. Сунжӕйы? Сунжӕйы дӕр ис. Мӕ райгуырӕн хъӕу. Сунжӕйы иу рӕстӕджы нӕ ӕрфӕнд кодтой кирпич, кирпичный завод саразын. Фӕлӕ хъуыддаг саулахисӕни, ну, советтон хицауад куы рбайсӕфти, уӕд мӕнӕ хӕусы фӕнд дӕр ӕрбайсӕфти. Зӕгъӕм, афтӕ Заманхъулы. Заманхъулы. Мӕ хӕусрон нывгӕнджытӕ, куыд ӕй зӕгъон, народ фыдӕлтӕ дӕр аумӕй архайдтой. Стӕд археолог ӕртӕккӕ ныры рӕстӕджы, ӕртӕккӕ мӕнӕ уӕхимӕ телеуыдон, ӕртӕккӕ сӕ ныхос дӕлӕ фӕндагы тыххӕй Мӕздӕгмӕ. Мӕ хӕусрон, хӕусы фӕндаг аразынч мӕ хӕусы фӕндагы бын. Бульдозертӕ кӕм архайынч, уым быне раскопкӕтӕ, аланские поселения. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ хӕуын чи сарди, хӕуыдон как раз мӕн архайдтой мӕнӕ хӕусы куыстыты. Уымӕн ын абон ис фадат нӕ фыдӕлтыккон митӕм ӕмӕ нӕ фыдӕлтыккон куыстытӕм феввахсдӕр кӕнӕм ӕмӕ уымӕй гӕнӕнимӕ сын гыццыл сӕтӕфаг дӕр ӕрхатӕм, нӕ? Табуафси, афӕлварӕм. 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 Ерысӕн мӕнӕ ахӕм саразӕм, мӕнӕ ахӕм. Хауи тыххӕй нӕ хъӕуы ӕлыг, ӕлыг мӕнӕ нӕ разы. Алчидӕр нӕ уже афӕлвӕрдта. Вот мӕнӕ галиуырдыги тынг зӕбӕх уайы, рахисӕрдыги тынг зӕбӕх уайы. Мӕнӕ нӕ гыццыл кӕстӕртӕ уыдон дӕр нын хуыз кӕнджысты. Сӕмӕй нӕ куыст фӕраздӕр у. Стӕй афтӕ бирӕ куы хъӕлдзӕгдӕр. Хъӕлдзӕгдӕр. Ерысалмӕ мӕнӕ хӕудон аразут, мӕнӕ хӕудон аразӕм. Мӕнӕ адӕттӕ саразын хъӕуы, мӕнӕ глина. Афтӕ зӕгъон, ӕмӕ даргъбӕттӕнтӕ ӕлыгӕй. Уырыссагау колбаси. Даргъбӕттӕнтӕ. Мӕнӕ мӕ къухы чи хауи, как раз мӕнӕ хадони арӕзтам. Мӕнӕ хадонӕй арӕзтам. Ер мӕнӕ хадон та сты сывӕллӕттӕ куыстадон тыххӕй дӕр дыууӕ ныхас зӕгъон, нӕ? Зӕгъут, уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕнӕ хадон сты сывӕллӕтты Ахӕм курдиатджын сывӕллӕттӕ кӕм ис, уый. Куыстытӕ. Сӕг хам даргъбӕттӕнтӕй нӕ архайӕм, фӕлӕ нӕм ис формӕтӕ. Гипсӕй формӕтӕ. Мӕ аусы формӕйӕ, мӕн аусы формӕ исӕм, фыццагдӕр мӕн аусы формӕ, сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр уафтӕ уроктӕ сты чыбыр, рӕстӕг уыйбӕрц нӕй, ӕмӕ ӕртӕккӕ, мӕ ӕртӕккӕ гӕнӕн куыд ис ӕви? Мӕ мӕнӕ хасы формӕтӕй аразӕм цыдӕртӕ. Ер мӕн ашы формӕ надӕй афтӕ уынӕм, надӕй мӕнӕ афтӕ уынӕм, надӕй афтӕ уынӕм. Ме мӕнӕ афтӕ кӕсгӕ, мӕ сывӕллӕттӕ федтой ашы куыстӕ мидӕг кӕсаг. Кӕсаг. Ӕмӕ ерын кӕсагӕн сымбӕлы хӕудӕттӕ мӕнӕ бакодтой. Ер мӕнӕ хай, мӕнӕ ашы гыццыл чызгы конд у. Фарсмӕ чи бады хӕуи? Мӕнӕ ма. Емӕ йын зӕгъӕм. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Архайынӕй макуы бафӕллай ӕмӕ зивӕг макуы кӕн. Ермӕн хадон сыгъд не сты. Мӕнӕн ам скъолайы ӕрма нӕй, пеш нӕм нӕй. Вот. Мӕ ашы хъуыддагӕн та ашы пеш у нӕмӕнгы хъуыддаг. Уый куы нӕ уа, уӕд бӕллӕх. Ашы куысты махӕн стыр ӕххуыс кӕны ме мбӕлттӕй иу Валерӕ Байцаев. Вот Валерӕ уый у нӕ разынгӕдӕр нывгӕнджытӕй иу ӕмӕ кусы мӕнӕ ашы куысты ӕлӕгимӕ архайы. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм ӕххуысгӕнджытӕ нын фылдӕр куы уаид, уӕд нӕ аивадон скъолатӕн, стӕй ӕппӕт ӕмткӕй райсгӕ аивады чи кусы, уыцы адӕмӕн бирӕ ӕнцондӕр уыдаид сӕ цард. Ирман нӕ зӕгъ, мӕнӕ скодтам нӕ бӕттӕнтӕ, нӕ? Нӕ бӕттӕнтӕ конд сты. Ӕсти уӕд тъӕпӕн саразӕм. Мӕн афтӕ фӕтъӕпӕн кӕнӕм. Ста сусӕгӕй дзерӕмӕ бакуыс-бакуыс кӕнын, афтӕмӕй кӕнын. Ой, ӕвӕццӕгӕн зоны. Дзерӕ, дзерӕ мӕнӕн сӕттӕ уже. Атымбылтӕ сӕ кодта. Дзерӕ. Рӕвдз, рӕвдз. Дзерӕ. Цы стул ныхасы? Бӕрӕг дӕл у. Куыд ӕй зӕгъон, дӕ тугы мидӕг мӕн ашы куыст кӕй цӕуи, мӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы адӕймаг, гыццыл сывӕллоны бонты алы адӕймаг у нывгӕнӕг. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ аивадмӕ уарзондзинад, стӕй царды мидӕг рӕсугъдӕй цы ис, уымӕ уарзондзинад. Фыццаджыдӕр ныййарджытӕ, фӕлӕ стӕй ахуыргӕнӕг ӕмӕ сывӕллонимӕ чи кусы, уыдонӕй бабӕттынц уыцы рӕсугъддзинадыл ӕмӕ цӕмӕ сахуыр кӕнынц уыцы рӕсугъддзинад царды мидӕг уынын. Ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ йын цӕстыты бакӕнынц. Ерын куы зӕгъӕм нӕ хистӕртӕй, ерын мадӕлты тыххӕй загътай, мӕ ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ ӕвсы бӕрӕгбӕтты бӕрӕг дӕр нал кӕнынц, фӕлӕ иронауӕй зӕгъын афтӕ доныскъӕфӕнтӕ. Доныскъӕфӕнтӕ. Ӕвсы бӕрӕгбон. Мӕ ӕвсы бӕрӕгбоны хабар афтӕ уыди, ӕмӕ-иу раздӕр хӕссӕйӕ хӕссӕйӕ ӕмӕ-иу арӕзтой алыгъуызон сырдтӕ, сӕгътӕ, фыстӕ, афтӕ зӕгъӕм, ма дедатӕ. Ӕмӕ хӕудонимӕ-иу молодой чызджытӕ, ӕрыгон чызджытӕ чи уыдысты, хӕудон-иу суадонмӕ атагъд кодтой, фыццаг дон чи схӕсса, дон-иу чи схаста. Ӕмӕ-иу хӕусы дедатӕ ахастой. Мӕ-иу хӕусы дедайӕ не рдӕг доны баппӕрстой, мӕ-иу ӕмӕ-иу, куыд ӕй зӕгъон, доны чызджытӕ-иу бус кодтой хӕудон. Сӕ зӕрдӕ-иу сын ӕлхӕдтой. Вот. Мӕ мах та ерын гыццылтӕ къаннаджытӕ уыдыстӕм, гыццылтӕ уыдыстӕм, мӕ-иу мах дӕр хистӕртӕм гӕсгӕ балӕудыстӕм, мӕ-иу хыссӕ арӕзтам, адон-иу сарӕзтой, мӕ-иу уыди диссаг. Диссаг та куы нӕ уыди. Мӕ-иу афтӕ-иу сӕ къулгӕрӕтты рарӕх кодтам, ӕмӕ иу дуне-иу сарӕзтам. Дзерӕмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, дӕумӕ алы кары адӕм кӕй цӕуынц, нӕ? Алы кары адӕмимӕ дӕр. Ерын куы зӕгъӕм, уӕд ахуыргӕнӕгы куыст рагӕй кӕнын. Знон байдыдтам, бирӕтӕ сӕ куысттӕ хӕдзармӕ дӕр ахастой, уый тыххӕй мӕ фӕндыди сӕ хӕдзары бакусын. Афтӕ, сывӕллӕтты аивадыл фӕцалх кодтай, мӕ йӕ рынчын сты. Аивадӕй чи фӕрынчын уа, уый дзӕбӕх нал кӕны. Ӕз афтӕ бамбӕрстон, мӕ дӕхӕдӕг дӕр фӕрынчынтӕ. Раджы, раджы. Аивады чи ахуыр кодта, аивады училище, йӕхӕдӕг дӕр рынчын у. Рынчын стӕм иууылдӕр. Хорз низ у. Мӕнӕ ныххуыс ничи бакӕндзӕн. Так, Ир мӕнӕ саразӕм хӕумӕ не ргом раздахӕм. Дзурыныл фестӕм, фӕлӕ. Мӕ ныхас нӕй, уӕлдайдӕр мӕн ахӕм куыст куы кӕнӕм, уӕд. Фӕлӕ мӕнӕ адон хъуамӕ кӕрӕдзимӕ тынгдӕр ӕлхъывтой, цӕмӕй цӕмӕй дын стиад ма фӕхӕлиутӕ уый. Хъуамӕ кӕрӕдзиуыл нындӕзой адон, мӕнӕ афтӕ. Вот. Вот, дӕлӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ тынгдӕр ӕлхъив. Вот. Сти вот, мӕнӕ дын хӕудон дӕр сӕттӕ сты уже. Мӕ иугъуызон зау, иугъуызон сӕ саразӕм нӕ, нӕ равдыст уыйбӕрц рӕстӕг нын нӕй, цӕмӕй Фӕлӕ иугъуызон сӕ саразӕм, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр уыджени йӕхимӕ гӕсгӕ. Вот. Мӕнӕ хӕудон, мӕнӕ бафӕлварӕм мӕ, цӕмӕй бӕрзонддӕр ссӕуой, нарыст бӕрзонддӕр ссӕуа мӕ алыгъуызон. Кӕд мӕнӕ хазыбӕттӕнтӕ чи сты, лӕгӕйбӕттӕнтӕ, уыдон мӕнӕ фӕрсырдӕм ӕвӕрд сӕуын сӕртӕккӕ, уӕд ӕртӕ сӕм бӕрзондырдӕм сывӕрӕм. Сӕ бӕрзондырдӕм куы сывӕрӕм, уӕд нӕ куыст фӕтагъддӕр уыджени. Мах ӕртӕккӕйы рӕстӕг сӕрӕм, фыдӕлтӕ та сардысты сӕ рӕстӕджы. Нӕ йын афтӕ зӕгъӕм ма. Уый нӕдӕр ӕвзӕр у, нӕдӕр нӕдӕр ӕвзӕр, ӕвзӕр нӕу, ӕвзӕр нӕу. Мӕнӕ куыд зӕгъын, чомадам, дӕлӕ Туркмӕ сирӕттӕ сыди уыдонӕн зарды мидӕг ныхӕстӕ, ну, афтӕ сӕ иу нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ фӕстӕмӕ кӕсгӕ, размӕ дам сӕвӕм фӕстӕмӕ фӕкӕсгӕйӕ. То есть уыдон сӕ зӕрдӕ хсай, уӕддӕр сӕ зӕрдӕ хам, ардыги ацыдысты сӕ фыдӕлтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зардӕн йӕ ныхӕстӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ сты. Фӕлӕ мах та фыдӕлтырдӕм не ргом куы не здахӕм, уӕд нӕ размӕ цы пайда у? Уӕд мӕгуыр туркӕгтӕ кӕдӕм фӕкӕсой, уый дӕр сын нал уыдзӕнис. Баиуджыстӕм, кӕимӕ фӕнды дӕр баиуджыстӕм. Хъуамӕ ам нӕ фыдӕлты мӕ нӕ фӕсарӕйнаг ӕфсымӕрты авдӕн нӕхъӕнӕй уадзӕм, мах хӕс у бахъахъхъӕнын. О. Наш нужен София. Ну, тарст кастмӕ бакодта. Раст, раст, раст ма фӕнӕм. София, ӕз хъуыды кодтон, зӕгъын, ӕмбӕхст зӕрдӕ чызг нӕу. София. След саразы хӕуидӕр тынг зӕрдӕргъӕвд сывӕллон у, уӕртӕ Альберт дӕр афтӕ. Ермын ам чи ахуыр кӕны, ардӕм хуымӕтӕг сывӕллон нӕ сӕуы. След ардӕм чи ӕрбасӕуы, бирӕтӕ ӕрбасӕуын чи ма асӕуынц. Видимо, афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ аивад йӕ райдианӕй сӕ зӕрдӕ нӕй. Над ӕндӕрдӕм сӕ зӕрдӕ ӕхсайы. Фӕлӕ ам чи баззайы, уыдон уже, зӕгъон, Ермына Ашы куыстыл хӕст сты уже алы адӕймаг йӕ куысты мидӕг нымад сӕуы нывгӕнӕгыл. Нывгӕнӕг уый тыххӕй мӕ хъуыдызинад хъуамӕ уа. Нывгӕнӕг сӕрд цӕрӕнбонты нывгӕнӕг в общем ахуыр кӕны. Уӕртӕ Чилӕхсаты Магрез айразмӕ симпозиум уӕртӕ нӕхимӕ ӕнӕхъӕн горӕты уыди ӕмӕ Испанийӕ нывгӕнӕг. Мӕ Мах дӕр ӕвдисӕнтӕ уыдыстӕм, мах та бауадыстӕм. Нӕй Магрез, Челӕхсаты Магрез йӕхӕдӕг алы равдысты йӕхи ну, хонын чай уӕрдӕм. Фӕлӕ сӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ испайнаг чи у, ӕви радаргъ кодта иу дуне. Куыд ӕй зӕгъон, афтӕ картонтӕ зӕххыл. Мӕ афтӕ йӕ краскӕтӕ, йӕ ахорӕнтӕ та уыдысты ведраты мидӕг. Мӕ дынджыр кисточкӕимӕ афтӕ куыд цыди, афтӕ алкӕд дӕр сӕ афтӕ архайдта. Мӕ чыбыр рӕстӕджы мӕ бирӕ уыдысты. Мӕ чыбыр рӕстӕджы дӕр гъӕудон ачарӕзта. Мӕ Магрезӕн чидӕр афтӕ бакодта, мадам Магрез Ильич, мадам, ды дам дӕхӕдӕг алкӕй ахуыр кӕныс. Мӕ Магрез афтӕ бакодта, мадам, ӕртӕккӕ дам Мухаммад ахӕм диссаджы каст кӕныс. Мӕ Магрез афтӕ бакодта, мӕ мӕ зӕрдыл ӕви лӕууы, мӕ афтӕ бакодта, ӕз дам сӕрд сӕрӕнбонты ахуыр кӕнын. Ма сӕрд сӕрӕнбонты адӕймаг ахуыр кӕй кӕны, ӕви тыхӕй-схӕсти, ӕви бӕрзонд къӕпхӕнтӕ. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг у адӕймагӕн, цӕмӕй ахуыр кӕнын дӕр фӕраза, стӕй ахуыр кӕнын дӕр йӕ сӕрмӕ хӕсса, нӕ? Ӕмӕ ахуыр кӕныныл дӕр йӕхи ахуыр кӕна. О, раст. Хъуамӕ адӕймаг йӕхиуыл куса, цӕмӕй ахуыр кӕнын фӕраза. Мӕ алы куыст дӕр афтӕ у. Адӕймаг афтӕ йӕхиуыл куы архайа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бӕрзӕндтӕм, тынг стыр бӕрзӕндтӕм схиздзӕни. Мӕ Иры мӕнӕ нӕ Сурысы кӕстӕртӕй ӕууӕнды тыххӕй афтӕ зӕгъӕм, мӕ Хуыцау сын зӕгъӕд, ӕмӕ алцы куыст кӕной, нӕ адӕм дӕр куыст кӕной, ӕмӕ сӕ сомбон афтӕ уӕрӕх суа ӕмӕ райзаст, ӕмӕ сӕ куысты мидӕг афтӕ бӕрзонд ссӕуой, мӕ ирон адӕмӕн афтӕ ӕвдисӕнтӕ суой, ӕфсӕмон цӕуӕд. Мӕ сӕ номӕй, сӕ номӕй гас Ирыстонӕй зӕгъӕн ӕз. Хъыгагӕн, Ирыстон зындзинӕдтӕ ӕртӕккӕ ӕййафы, нӕ сӕр зындзинӕдтӕ ӕййафы, ӕви дӕр зӕгъон. Нӕ зындзинад цӕуы. Ӕмӕ ерым рай аивад скъолаты стиат хуымӕтӕг мӕнӕ скъолаты нӕ, ну скъолаты дӕр мӕнӕ иумиаг скъолаты. Мӕ уым сахуыргӕнджытӕ кусы хӕудонӕн ӕвӕццӕгӕн стыр хъуыддаг у уый ӕртӕккӕйы рӕстӕджы. Ма афтӕ кӕстӕртӕм чи кӕсы? Так, ныхас кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ ме ргом фездах-фездах кӕны, мӕнӕ Дзерӕ саразы ӕмӕ дӕр ӕмӕ куыд диссаджы арӕзтӕй скодта. Фыццаг хатт архайыс нӕ лӕгимӕ? Уыдтай, акӕс-ма. Ну, дӕуӕн та... Мӕнӕн ӕндӕрхуызон Дӕуӕн ӕндӕрхуызон Дженни, дӕуӕн дӕ хабар сӕр мӕнӕ хасты гӕсгӕ. Фендзынӕ. Ӕз ӕндӕр цыдӕр ӕрхъуыды кодтон. Фӕлӕ фендзынӕ. Геннадий ныхӕстыл фестӕм, фӕлӕ уӕдмӕ нӕ куыст дӕр срӕвдз и. Ӕмӕ раппӕлӕм сӕ, нӕ? Ды цӕмӕн ныпырх кодтай дӕ каско? Зымӕг сын ахӕссынмӕ хъавыдтӕн. Уый у саг-нывгӕнӕг. Нывгӕнӕг куыст куы райдайы, уӕд ӕй кӕронмӕ бирӕ хатт нӕ фӕвӕййы. Фендӕргъуызонӕй кӕны мӕ, фендӕргъуызон кӕны, хуыздӕрдӕм ӕмӕ хуыздӕрдӕм. Сымахӕн дӕр уӕ хабар хаума сыди, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, нӕ рӕстӕг чидӕр у, уыйбӕрц нын рӕстӕг нӕй, фӕлӕ мӕ мӕнӕ цы сарӕзтат, уыдон кӕд уӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц, уӕд нӕ куыст зӕгъӕлы нӕ уыди. Мӕнӕн ссӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц. Ермӕн ашы куыстмӕ куы кӕсай, уӕд, в принципе, хаб дидинӕг байтауӕн дӕр. Ӕз фыццаджыдӕр ууыл хъуыды кодтон. Ӕз хӕдзарон адӕймаг дӕн. Мӕ дидингуытӕн хъуамӕ уа бынат. Бынат. Уӕдӕ Ермӕнӕ Дзерӕн йӕ куыстмӕ бакӕсӕм. Дзерӕн йӕ фыдӕбӕттӕй архайд сӕмӕ рацыдысты уый Римӕ Дзерӕ. Акӕс ма, куыд рӕсугъд рауади. Заманай дзӕбӕх. Заманай дзӕбӕх рауади. Мӕнӕ хам уый фӕстӕ уӕхӕдӕг искӕдӕр скӕнджыстут, фӕлӕ йын мӕнӕ хасыран сылгоймагы сурӕт дӕр ис. Мӕнӕ сылгоймагы сурӕт. Ер мӕнӕ хамӕй афтӕ зӕгъӕни, ӕмӕ сылгоймӕгтӕ хъӕды къох. Мӕ мӕнӕ хасырдыгӕй йын Альберт аххос кодта ӕмӕ уӕгӕ сурӕтчы равдыста. Уӕг зонындзинад, зондджын. Сылгоймаджы зонындзинад. Сылгоймагы зонындзинад. Сылгоймаджы зонындзинад. Уӕдӕ Иры мӕнӕ Дӕхиондӕр нын равдис. Мӕнӕн, мӕнӕн уый ппӕтӕй ӕвзӕрдӕр рауади. Фӕлӕ мын феххуыс кодта мӕнӕ Софи, нӕ кӕстӕр Фервӕзын дӕ кодта, зӕгъӕн дӕр. Ӕмӕ нын мӕнӕ хасыран, ашы хъӕды къох, ашы бӕлӕстыл нал кӕй сурӕт дӕр аныв кодта. Ӕмӕхи дӕр дзы Ерын Софи рауай мардӕн, мӕ фарсмӕ ма рбалӕу. Мӕм сӕ басамон, чи сӕ кӕсы, уый. Мӕнӕ ма афтӕ сӕ равдис, чи сӕ кӕсы уӕдонӕй? Амтера. Так. Альпина. Так. Ӕмӕ ӕз ӕмӕ Альберт. Альберт? Так. Мӕнӕ ай чи у? Мӕнӕ ай чи у ӕз? Везде. Айта на оператор, уже, уже ӕз. Мӕнӕ айта домбай. Вот. Мӕ набоны, набон, набоны равдыст домбай уӕд. Мӕнӕ афтӕ, Софи куыд зӕгъы домбай дам, афтӕ нын домбай уӕд, мӕ фидар уӕм. Мӕ мӕнӕ хасы равдыстытӕ арӕхдӕр уӕд кӕстӕртимӕ. Мӕнӕ саразӕм ӕви у кӕстӕрты тыххӕй. Мӕ кӕстӕртӕ уӕд арфӕйаг. Нӕниз ӕмӕ нӕ фыдбылыз уӕд, нӕниз рӕстӕг сын кӕнӕд. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, заманай дзӕбӕх нӕ бауазӕг кодтат, заманай дзӕбӕх бацархайдтам, мӕнӕ цыма мӕ уды мыд ӕмӕ хуры тынтӕ айтыгътой, афтӕ мӕм кӕсы. Тынг ӕхсызгон мын уыди уемӕ кусын. Сымах та нын дарддӕр равдыстам кӕсут, къухмитӕ кӕнут, ӕмӕ мӕнӕ нӕ фыдӕлтыккон дзаумӕттӕ, мӕнӕ фыдӕлтыккон митӕ рох ма кӕнут.